Malɛ Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ walɛ bä ruac kɛ kui̱ Kush kɛnɛ the Roman Empire. September 8 ci kɔn ŋa̱c ɣöö nɛ Queen Elizabeth yiëë ti jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A tɛmɛ kä wa̱i̱ni wi̱i̱ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö ci kumdiɛn Japan ɔwdiɛn cukku ni kɛ ɣöö ci Queen Elizabeth yiëë ti jiɛn. Kɔn ŋäc kɔn ɛ Queen Elizabeth cieŋ wi̱di̱n mi dɔ̱a̱ŋ mi bani 100. Ŋut in a wi̱i̱ tumä yɔ nɛ i̱ ci yiëëdɛ ci jiɛn. Ŋäc kɛn ɛ ci di̱n ɔ nɛ i̱ ci yiëëdɛ ci jiɛn i̱ kɔ cieŋ wi̱di̱n mi dɔ̱a̱ŋ. Jiɛn jälɛ kɛɛl kɛ kumɛ ji̱ Rom. Wi̱i̱dɛ cieŋ kɔn ɛ ti cɔal America, Canada, Australia, ki Europe. Kɛ wi̱i̱ ji̱ Rom. Thar cieŋ kä ka wa̱i̱ni la gua̱a̱ŋ ŋuɔ̱ni ɛ Rom. Rom puɔ̱nydɛ tukɛ ɣɔrɛ la empire. Mëë cɛ bi däk kä piny, ci kɛn mɛ ca lɛ exploration kɛn ɛ lɛl, ca New World ca kɛ bi jek. Ca America mɛ, ca lɛ North America, yɔ ba kulɛ bi da̱k kɛ tu kumɛ, AKA Canada and the USA. Mi ca na bin da̱k ni ci na bin kum ni rɛw, ba liŋ kɛ ni mi lat kɛ Rom. Like I said, Rom ɛ gua̱a̱ŋ ŋuɔ̱ni kä ka wa̱i̱ni. Ŋäc kɛn ɔ ni Rom wɛ pɛn, ɛ jɛn pɛn ka wa̱i̱ni. Mi la ya liŋ to i̱ royal family, ɛ royal family mi karkiɛn diaal wä kä Rom. Ka wa̱i̱ni, as we know, cikɛ kɔn cui̱ kɛ mi cɔal i̱ tribalism. Lɛ kä rɔ anɛk, lɛ kɛn jiɛn bi ciɛ ŋäk bi kä wä ma̱a̱k. Pay kɛn bin mat kɛ gaat ram kɛl. Mëë tok kɛ ro̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Te ram mi dhɔrɛ, kɛ payamdɛ, kɛ kɛmdɛ, kɛ ciɛ mani, kɛ thok duëëliɛn. Ni ɣöö tëk mi cɔal i̱ kawai. I̱ tëk mi cɔal i̱ ram mi bo̱ri bi ja̱l kɛɛl kɛ unity pay bin tuɔɔk. Kä tuɔɔk kɛ di. Tuɔɔk kɛ ɣöö nɛ mëë da̱a̱n mëë ti kɛn gööl ala thuk duëël ti ŋuan. Yak kɛ ro̱diɛn. Kä ram mi yak na lo̱ŋ ɛ Rom. Ni ti yak a lo̱ŋ ni ti kawany ti kual cɔl i̱ ji̱ German. Kawany ti ŋuan karkin bek kä German kä bi karkin kä Rom. Roman Empire ci kawany ni ti ŋuan cikɛ cuuc kɛ kui̱diɛn. Ko naŋ kɛ ɣɔk, naŋ kɛ mɛn, naŋ kɛ wuni, lal kɛ kadɛm. Ta̱th kɛ Rom kɛ kadɛm kawany ni. Ɛ kɛn i̱ di tuɔk ɣöö nɛnɛ ba kɛ use as slaves. And then mɛn mi cɛ ben, ci na ben kɛnɛ di car, kɛnɛ jalami, kɛnɛ Indian ca kɔn kɛ lɔ bi use la kadam, right? But tuk kɛnɛ kɛ ro̱diɛn kɛnɛ ka wa̱i̱ni kɛ dhɔl kɛ rɔ back then. Mi cal to ti na kɛ unity a walɛ pay tuɔɔk. So min ci tuɔɔk, mëë ci Rom ɛ ŋa̱c ɣöö nɛ la white resistance ci na bi luäŋ, ka wa̱i̱ni ti ŋuan mi bi kɛ rɔ a jiɛ ji̱, i̱ kɔn ciɛ ŋak, kä ca nɛ bi abuse ciɛ ŋak, then bi nɛ ti kɛ issue, ala empire dɛ ba pɛn. Ci kɛn kui̱ to, okay, empire dɛ mi wɛ pɛn. Ɛ jɛn can a kɔn ji̱ Rom wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So they decide on, okay, a tɛmɛ ka wa̱i̱ni ti bi kɔn kɛ mat puɔ̱nydan, a lɔ bi kɔn ni ti bo̱r ti yak ni ti car, kɛ ni ti yani, kɛ ni ti lual, kɛ ni ti kɔŋ ti bo̱r ti guɛc kɛ dɔŋ thilɛ kɛ value rɛy ka wa̱i̱ni. So ci kɛn racism system ci kɛn a cak. Racism ca cak la system ko nɛnɛ bi kawai bi kulɛ ti kɛ mat. Ko ba ni kɔn ba kulɛ yak. Yɛ mu na kä ti tɛli. Riɛŋ riɛŋ ka wa̱i̱ni, lo̱k kɛn can ka wa̱i̱ni. Gua̱a̱r ka wa̱i̱ni, lo̱k kɛn ɣa̱li ka wa̱i̱ni. Ci can kɛ ro̱diɛn. A tɛmɛ kɔn i̱ di ŋuan kui̱ kɔn ti la lat kɛ yuɔth ka wa̱i̱ni kä social media, especially TikTok, YouTube kɛnɛ Twitter. Kualɛ jiɔ̱ŋ yo̱o̱ nɛnɛ la wä ka wa̱i̱ni ci guut ni kɛ lia̱a̱ Queen Elizabeth. Ci kɛn ŋa̱c ti ŋuɔ̱t ci kɛ ro̱diɛn fulfill. Ci gaar kɛn ŋa̱c ɣöö nɛ do̱r ti ca yak, especially Africa, ci ben i̱ gua̱a̱r kɔ bä rɔ jiɛc. Nɛ mɔ ŋäc kɛn ɛ bä tuɔɔk kä kɔn. So walɛ bä rɔ kɛ kui̱ Kush kɛn the Roman Empire. Kush ɛŋa? Kush ɛ kɔn. Kush is in present day Sudan. La capital kɛn a cɔl i̱ Merway ki Meroe, kua spell i̱ MEROE. A jɛn bä rɔ kɛ kui̱ kui̱ ni cɔal i̱ Queen Amanirenas mi ci yieth kɛ Rom kɛ run ti 30. Mɛni mi cɛ become a lɔ waŋ kɛl. A in a liŋɔ kä Sudan la kuar ti ruac Kush kɛn ka cɔl i̱ Kandake. Ki queen ki meaning great woman. Yɛn mëë cɛ yieth kɛ Rom, cɛ yieth kɛ Rom kɛ 30 years. So that mean nɛ la Kush puɔ̱ny tëë cua kɛ Roman Empire. Ci kɔn ro̱dan dee mɛ liŋ. Mëë bi kɔn kä North America mëë ca kɔn nɔŋ guamɛ, ca kɔn nɔŋ ko, bi kɔn ta̱a̱ ji̱ Rom bi kɔn bi understand, bi kɔn ŋuɔ̱tkiɛn bi kɔn bi understand, la ta̱a̱ lɛ kɛn a cɛŋ la ka da̱a̱m kɛ dup ti ŋuan, bi kɔn bi ŋa̱c. Ko mur cɛŋdan wee ben, bi kɔn loc cieŋ, bi kɔn wi̱c, bi kɔn ɣä ruac, bi kɔn ɣä ruac ji̱ di̱t yɛ wec, bi kɔn continue nyiŋ ji̱ Rom ki, bi kɔn continue ni ŋuɔ̱t kɔn. Puɔ̱ny Rom puɔ̱nydɛ ala mentality kɛ kɛn thilɛ mi ciɛ nɛy kɛ kɔn la human tɔ̱, a kɔn ti kä top tɔ̱, everybody else a kadam. So ka why kä ŋiɛth ɛ jɛn jɛ la raan ɔ. Ni diaal kɔn kɛ late wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɔn kadam kä jɛ la ta̱a̱ guic kɔn kä jɛ. That's why ci ca go̱o̱r raan mi guic jɛ la kadam ci bi pay too much. Mi lɛri gua̱a̱ lar tɛ dee pay kɛ 15, dee pay kɛ 12. La gat wec kula ka why dɔ̱ŋ dee kam 30 ki 40 ki 50. Dɔ̱ŋ la kɛp ni ki̱n rɛw a month ki ki̱n diɔ̱k. Mi cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ ki̱n ŋuan. Puɔ̱ny ka why dɔ̱ŋ kɛp ki̱n wäl a wä nhiam kɛ pay ni ko̱n ɛnɛ lat kɛ siasa. Ko̱ raan mi guic la kadam kä guic rɔ a ji̱n kuɛ rɔ mi bumbum ci bi go̱r kadam du bɛ leny kɛ pɛl, bɛ leny kɛ ria̱ŋ, bɛ leny kɛ ciaŋ. So bi make sure nɛ bɛ cam ni ma tɔt mɛ kɛ bɛ luäŋ ni biɛlikä, bɛ luäŋ ni cak ti math kɛ gaat kɛ bɛ luäŋ ni tin tɔt bi tekɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ kulɛ lät kä. Ci go̱r bä bɛ gɔ̱a̱r too much bɛ leny kɛ pɛl kɛ mi wä leny kɛ pɛl. Bɛ siasa bɛ ŋa̱c bɛ guecdiɛn bɛ tɛn ram mɔ ram mɔ ci yak kɛ wec muɔ̱ɔ̱n bɛ liŋ. So bi make sure nɛ gɔ̱a̱r bi gɔ̱a̱r jɛ bi limit. Bi oppress bi muk kɛ ciaŋ mi jiɛk mi cɛ gɔ̱a̱r cɛ bi cuɔp. If you look at gaat kɔn Sudanese mi ci gat mi cɛ wä duɔ gɔ̱a̱r from the age of kindergarten a wä grade 12. Most la gaat kɔn majority dem ci kɛn a thuk grade 12 kä ci wä nɛ kɛ lazy kä ci wä kui̱ kɛn gɔ̱a̱r. Ɛ mi ca rɛl kɛ ka why wä nɛ ba ciaŋ din ba lɛl a bɛc ko certificate di raan tekɛ jɛ. Ci raan a bi jek ɛ system kä kɛ. Kɛn ka why mi di kɔn ro̱l in go̱r kɛ ni la̱a̱t. Ca go̱r ni ti intelligent, ca go̱r ni ti ŋäc siasa a bi kɛn ŋa̱c okay yur ti ka la̱tdä. Bä ro̱l a ba wä tɛth ki a gɔ̱a̱rä bä ro̱l a ba wä riɛl kä. Ciɛn cɛ design in ti go̱r ni nɛ. Bi kɔn dependent kä jɛ. Kuɛndan bɛ ben kä kawai, wal bɛ ben kä kawai, bi bɛ ben kä kawai. Anything ti la nyiŋ tëëk bikɛ ben kä kawai. That's why la wi̱c ku la thar cieŋ kä kɔn la Sudan but kɛ ko̱n ciɛŋ kawai, ko kawai jɛn wi̱c bi thi̱n mi wi̱i̱ cany wi̱i̱ dhɔt ɛ lɔ but kɛ ko̱ri ci wi̱c mi ci bi ti̱m bi nhɔk nɛ bi rɔ kokä. Bi ji̱n a kök, bi go̱o̱r ɔ bi tëkä di rɛy kawayni, bi go̱o̱r ɔ bi kuɛni di rɛy kawayni, bi go̱o̱r ɔ bi mi̱thi di rɛy kawayni, mɔnɛ system. Ko mi cany gua̱a̱ bi thi̱n, then kaway cɛ wen, ko cɛ wä okay. Ca luäŋ amɛ go̱o̱rɛ, ko ji̱n mi gua̱a̱ mi wi̱i̱ tim, bɛ guic ɔ resource ni kɛ, tin ci cam, gɔ̱a̱r ci gɔ̱a̱r kɛ ji̱, a waste of effort. Ko ci rial rol kawayni kä bi rial rol wuni kä. So system mɔ ci kɛn rial kä wuni nɛ, bi cuc kä Western world, kä wakä mi nakä nɛ kun kä third world. Third world yɛ ba la AK-47, those mɛ ci tɔk kɛn mɛ ci ŋuan kɔn kuaci ciet ken. Ba kä nɔŋ kä Russia kɛn Ukraine kɛn wi̱i̱ kɔn kä Europe. Ba kɔn mɔ weapon wi̱i̱ kɔn kä wi̱i̱ jalam ni ba kä nɔŋ, ba kɔn nɛ wi̱i̱ kɔn kɛ liak kä South Sudan, wi̱i̱ kɔn kɛ liak kä Sudan, wi̱i̱ kɔn kɛ liak kä Ethiopia, wi̱i̱ ŋuan bi kɔn bur kɛ liak ni ciɛŋ la riɛm bɛ thuat bi wi̱i̱ ti bi kɔn kɛ cany. Ci kɔn bi tekɛ vision dɔ wi̱i̱ jɛ mi dee rial kɛ di. Ɛ jɛn plan dɛ. A tɛmɛ ca ŋa̱c juɔth ka wa̱ny rɔ nɛ plan cɛ li̱w. Thil ram bal a jak anymore. A tɛmɛ ruec cɛ luny jɔk, cɛ luny jɔk kä nɛy ti car. Kä ram bi nɛy ti car bo̱th a wec cɔal i̱ Kush ala kɔn. Ca kɔn kam ruec. A tɛmɛ are we prepared? Ki we're not prepared. Ruany kɔn a te jɔy a cikɛ kɔn prepared. Jiök a bi duɔr bin bɛ i̱ mam a lo you're not ready. So walɛ kualɛ ji̱n kɔn ɛ la kam Rom kɛnɛ kam Nuɔri ti kɔn kɛ cua. Ko la nɛ kɔn cikɛ yieth kɛ Rom for a very long time. Queen Amani Ranas, King Tutankhamun, all these people. Kɛ nɛ kɔn ti cikɛ fight kɛ Rom kɛ run ti ŋuan ni kɔn ɛ ci kɔn bi riaw. Ɛ walɛ mi kɛn kɔn riaw. Ɛ cɔl kɔn ro̱o̱dan ni Nuɔri, cɔl kɔn ro̱o̱dan ni Kush, cɔl kɔn ro̱o̱dan ni nɛy ti car. Ɛ muc mi di̱i̱t. Nɛy ti gua̱n ca kɛ riaw through mixing. Mi ca yɛ guic yɛn do̱r bumbum mi ka̱ny yɛ luäk kɛ kä dääm. Ba yɛ nɔŋ nɛy ti buay buay ba kä nɔŋ ji̱ dun bikɛ bi dap kɛ yɛ bɛ biɛlun bɛ rɔ bar. Biɛn ɛ pa̱r wec ɛ gua̱a̱ pi yɛn thi̱n. Good example in North Africa. Nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti car ti ciɛ kɔn cul kɔn kɛl ɛnɛ. Mëë cɛ ben ɣöö nɛnɛ i̱, you know, one second. Mëë cɛ ben ɣöö nɛnɛ ba kä riaw. Ci na dap kɛ kɛ. Mi ci na dap kɛ kɛ ci kɛn biɛlɛn ci kɛn a pa̱r wec. Ci ca culture ca pa̱r wec. System ca pa̱r wec la system ni car. Ci na ben a ko̱o̱k kɛ wa̱i̱ni mi guic i̱ North Africa. Ci di mal ŋäc i̱ ŋak i̱ Berber, i̱ ŋak i̱ Spanish, i̱ ŋak i̱ Jalab, kɛn diaal cikɛ rɔ mix, cikɛ rɔ liap. A lɔ do̱r ci kɛn ca̱a̱t. Ci kawai ma go̱o̱rɛ cɛ jek. Ci kä way kɛnɛ jalap ci kɛn wä kɛ mi tëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä Middle East. Ki mi tëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä Europe dee ŋɔc bä kä North Africa kɛ ɣöö cɛ nɛy. Kɛ ram mi ken i̱ luäŋ through ko̱r bi luäŋ through dap. Ram mi ci nöŋ bɛ bi dap kä that society. A very good strategy. Ka wa cɛ ɣɔn dee kɔn mix bɛ cɛ nyan. Mi kui̱ jɛ ɛ North Africa ca puɔt. Alo mi ci nɛy ti ca mi ci kɛn par wi kɛn kulɛ jek kä wec cɔal i̱ Kush. Dee kulɛ nɔŋ di kulɛ ben wec di na kulɛ ti kɛ memory ɛ ɣöö kɛ nɛy ti car kɛ African kɛ ruac kɛn kɛ thoŋ mi thoŋ ɛn i̱ car kä bikɛ ben kä culture. Ɛ tɛmɛ ca kä puɔt. Puɔt ɛ ca puɔt kä jɛn puɔt ɛ dee puɔt kɔn ni ba ci nɛy kɔn cikɛ ri thep, ci kuar kɔn cikɛ ri thep. Wuni kɔn mɛmɛn ti la kuar administrator cikɛ ri thep long, long time ago. A walɛ mi ti ti kɛ 2022 lɔ ji̱ ram mi col cuc. Ɛ ŋäc ji̱ thokdu, ɛ ŋäc ji̱ ciötdu, ɛ ŋäc ji̱ culture, tëkɛ ram ci rɔ ri thep ci rɔ sacrifice li̱w kɛ kui̱du. Kɛ walɛ bi jal rɔ ɛ ram raan i̱ ɛn Nuäär i̱ ɛn Kush. Tëkɛ ram ci rɔ ri thep for your behalf. A tɛmɛ ti kɔn kɛ another option. Ti kɔn kɛ other problem a tɛmɛ. Li̱w nɛ kɔn kä South Sudan. Kuar kɔn ti wa cikɛ rɔ̱diɛn thep kɛ walɛ bi kɔn tëk, ɛ bi kɔn ja̱l rɛy naath, ɛ ba kɔn cɔl i̱ Nuääri a tɛmɛ riaw kɔn, jɛn ruec cini mɛ riaw. Ca kɔn lath kä predicament kɔ bi kɔn rɔ̱dan thep, bi nɛ kɔn bikɛ tëk ki bi kɔn rɔ lɛl a köök. Ŋäc kɔn ɛ Kush puɔ̱ny bä rɔ jiɛc power ci luny kä Kush. Ni mëë ci ciek kɛ mɔ yiër jiɛn kɛ September 8 ci power ci luny kä kɔn. Power ca power ni ni car. Kä Kush mi a gɔaa bi nɛy ti car wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱ bikɛ gɔaa. A tɛmɛ cɛ ku ben kɔn a power, are we ready? Ki ŋur kɔn diw kɔn ro̱dan. Nɛ mɛ ci kui̱ a yɛ ku ci kui̱ a ji̱ la power ci luny jɔk dhɔru yɛn Kush. Are you ready? Kɔn yɛ kɛ kɔn kua̱r. Kuäär la tëëkɛ different levels. La tëëkɛ national, kɛ state level, kɛ payam, kɛ county, kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔ̱rä, kɛ police, kɛ min cɔali judge. Kɛ nyin duɔ̱ɔ̱p gɔ̱rä. Ala leadership tëëkɛ so many different levels. Ɛ ji̱ ready kɛ dhɔrun bi wä ruac. Ɛ ji̱ ready kɛ dhɔrun bi wä rialikä. Ŋäc engineer kun. Ŋäc doctor kun. Ŋäc gɔ̱a̱r kun. Run bia rɔ ruac di yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. For example, kɔn a kuala ni ji̱ kɛny ki̱i̱r. Ciɛ wa bikɛ tekɛ budget. Bi ciɛ cany bikɛ tekɛ budget. Bi ciɛ nyɛ ja̱a̱n tekɛ budget. Bi ciɛ waŋ bikɛ tekɛ budget. Bi ciɛ thep bikɛ tekɛ budget. Bi ciɛ yɔl bikɛ tekɛ budget. Bi ram a dhɔr a wä rialikä. Kɛ kuän ba da̱k equally. Thil do̱ri ba yak a do̱ri dɔ̱ŋ. Nɛ mɔ cɔalɛ ŋa̱t i̱ federalism. Federalism a very big deal. Kɛ ɣöö mucɛ nak kɛ mi cɔali responsibility. Mi tëëkɛ clan kɛl bi rɔ thɔl rɛy Nuääri ruun cɛ clan dɔ̱ŋ cɛ bi wiee kɛ ciötdɛ. Kɛ ɣöö la mi̱eth ba pa̱a̱r. Mi̱eth ba da̱a̱k alo. A tɛmɛ, the question is, are we ready? Power ci luny jɔk kä Kush. Bi kɔn rɔ yiɛn i̱di? Nuɛr kä ŋuan bɛ rɔ yiɛn i̱di? Nuɛr kä ŋuan mi wɛ rɔ luäŋ kɛ ɣöö bɛ rɔ maintain, ɛ bɛ rɔ yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, bɛ ni i̱ car kɔm bɛ kɛ influence, bikɛ rɔ, bi wut tekɛ ciaŋ mi gɔaa mi tekɛ diŋ ti. Are we ready? Nɛ mɔ is the question mi bi kɔn a dhil lat kɔn gaat Nuɛri. Power ci luny jɔk kä kɔn. Cua guic ɛ South Sudan bia tekɛ mi cɔali confusion inɛ kä wut ɛmɔ mi ŋurɛ wi̱i̱ kɔamɔ kä ta̱rɛ jɛn bɛ dieel kɛ Kuoth Nhial. The question is, are we ready? Ni di ca bi kɔn ɔ kam nhial i̱ di̱i̱t. Wecdan bi kɔn ɔ kam nhial i̱ di̱i̱t. Tɔ̱tɔ̱ mi ka̱n kä rialikä. Power puɔ̱ny ɛ bi ben kä yɛ ɛ muc. Ci privilege. Kä ci right. Ɛ muc kɛ ɣɔn kɛn ji̱. Ba i̱ jiök kɛ mëëdan mëë ti kɛ power long time ago. Ca bi mac kä ji̱ kawai kɛn jala ba te ca luɔ̱c ji̱ ram mi car. Ram mi car bɛ ŋu lɛl this time around? Ram mi car, are you ready kɛ wec muɔ̱n bi ruac again? Ram mi car, are you ready kɛ America mɛ kɛnɛ Canada kɛnɛ Australia kɛnɛ wi̱i̱ kawai ni bi kä ruac? Are you ready? Kɛ ram mi bɛ Africa ruac ɛ bɛ gɔaa mi ni git kɛ jɛ ram mi wec muɔ̱n bɛ ruac. Are you ready for that type of responsibility? Ki bi kɔn ti kä la jur yɛ kueth kɔn ro̱o̱dan. Lar kɔn ti pual pual. Are we ready kɛ wec muɔ̱n bi kɔn ruac? Payam du mi kɛn i̱ rialikä. Ciɛn du mi kɛn i̱ rialikä. Ni cin bi kulɛ luŋ ruec i̱ di̱i̱t i̱. Like, these are real questions. Kɛnɛ conversation ti ruac kɛ na right now as we speak. Ca ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱n ɔ ram mi ca cɛ power cɛ luny kä jɛ. Power cɛ ben ni kä jɛ ni kɛ 2020. At the end of 2019 cɛ power cɛ luny jɔ kä nɛy ti car. A te you're being prepared kɛ wecdu bi wä rialikä. Ŋɛth ɔ 2023 mi wä rɔ tok. Ɛ ruɔ̱n mi wa tɛth wecdä. Wa tɛth kä my county, wa tɛth kä my payam, wa tɛth kä my state. Are you guys ready? Cia rɔ rialikä. Yɛn ji̱ Upper Nile ruac yɛn ŋäc yɛn ro̱o̱dun. Ŋäc yɛn different department ti bia wä lɛr kɛɛl kä ti bia wi̱i̱ bia wä tɛth ŋäc yɛn ro̱o̱dun. Ŋäc yɛn ciɛ ŋak. Ŋäc yɛn a dɛdun. Ŋäc yɛn gua̱a̱rkun ti tɔ̱ɔ̱m mi kui̱ yi̱k kɛ. How can you be ready kɛ ɣöö bi tɛth? Duel mi ta̱a̱th kɛ la lɛl kɛ mi cɔal i̱ census la ŋäc kɛ how many people are in that clan. How many people ti kɛn kä that community. Ba ŋɔa ba kulɛ tɛth kɛ kui̱diɛn ti tɔ̱ ci kɔn kɛ rialikä. Ki bɛ mam ni kɔn ɛ ɣöö ci kumɛ cɛ cop. Nɛmɛ, it's a real conversation that kɔn ɛ di car. Ci kɔn di la ni nyiŋ puɔ̱ny lo̱ ku kɔn rɔ la nɛn kä Sudan. Sudan puɔ̱ny ni ca kam mantle kɛ wec mun bɛ lead. Ɛ wec ɛ dhɔaar kɛ mɔ South Sudan ɛ jɛn wec Kush. Sudan kɛɛliw ɛ wecdan. But headquarter is ɛ Kush ni South Sudan. Ca kɔn kam mantle kɛ wec mun bi kɔn rialikä through the betterment of ourselves. Mu kɔn rɔ dan rialikä bi wec mun bɛ gɔaa, but are we ready? A te ruacni kɔn, conversation ni kɔn, kɛ nyiŋ ti̱i̱lä, nyir kɔn ro̱o̱dan, ŋak ca näk kɛ ŋak, ŋak ca lɛr nɛ ŋak, ciɛ ŋak cikɛ ciɛ ŋak ma̱a̱k. All of these conversations are very primitive. Are we ready? Are we ready? That is the question of the day. Nɛy ti car, are you ready? Kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ruac again. Are you ready? Ci lɔc tɛth lo̱ŋ ko ci kɔn ruac about this topic. Cɛn bi ruac too much today. But the question is, kɔn nɛy ti car, kɔn South Sudanese, are we ready? Are we ready? Kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi kɔn ruac. Are we ready to lead? Are we ready to lead? Kɛ kɔn wiee 24/7 ni nɛnɛ. I̱ kɔn i̱ ciaŋ kɔn i̱ jiäk. But are we ready kɛ bi kɔn lead? Thank you.